Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorár muúntu kessú hotá loiyóre házir óiyi, information loiyóre. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Yar baade zaiyóre aziya 31 tarík, 12 mac 2024, aijja foijjonto. Aijja fúrai zaibo. Aijja fúrai zaiboi. Ehón Mogor fundor mazé feton dol diye banaiye, 2024 fúrai zehón giyói, zargói, Mogor fundor mazé feton dol diye banaiye, Moge dhoilla bodhoilla statement ókkol lekíyore, mani hotábattá hoódde yián dahá zar tarár Twitteror mazé. Toi yíanor mazé añárar uggúa mastor Solim báiye yíanor Mogottún ekkán juab saiyé, juab fán hondilla gorí saiyé dé agottún añára fúni saiyum. Yar baade zaiyóre añáttu kessú ziyán zeddúr fari, eddúr onorár muúntu añíyo kessú hoiyum. Warahmatullahi wabarakatuh. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ။ ဒီနေ့ 31 ရက် ဒီဇင်ဘာ 2024 ဒီနေ့ ဆွေးနွေးရမယ့် အစီအစဉ်ကတော့ လွန်ခဲ့တဲ့ 29 ရက်နေ့ ရခိုင်တပ်မတော် AA အနေနဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်တစ်ခုမှာ ကြေညာခဲ့တာဟာလည်း ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ တွေ့ရှိရပါတယ်။ ရခိုင်အမျိုးသားအဖွဲ့ချုပ် အာရကန်တပ်မတော် ULA/AA သည် အာရကန်ပြည်သူလူထုတစ်ရပ်လုံး၏ ထောက်ခံမှုနှင့်အတူ အာရကန်ဒေသအတွင်းနေ လူမျိုးပေါင်းစုံ၏ အမျိုးသားတန်းတူရေး ဒေသတစ်ခုလုံး ဖိနှိပ်အုပ်ချုပ်မှု လက်အောက်မှာ လွှမ်းမိုးရေးအတွက် တစိုက်မတ်မတ် ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်လျက်ရှိသော အဓိက ရှေ့ဆောင်လက်နက်ကိုင် တော်လှန်ရေး ဆွေးနွေးသည့် နိုင်ငံရေးအဖွဲ့အစည်းတစ်ခု ဖြစ်ပါစေဆိုပြီးတော့ သူတို့အနေနဲ့ ကြေညာခဲ့တာလည်း ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ တွေ့ရှိရပါတယ်။ ဒါတွေကို AA က စကစ နဲ့ နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းအရ ဖြေရှင်းလိုကြောင်း ထုတ်ပြန်ချက်ကို ကြိုဆိုပါ၏။ နောက်ပြီးတော့ ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းရှိ လူမျိုးပေါင်းစုံ အမျိုးသားတန်းတူရေး တစိုက်မတ်မတ် ကြိုးပမ်းဆောင်ရွက်နေတာကိုလည်း ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲရှိ လူမျိုးပေါင်းစုံ အမျိုးသားတန်းတူရေးအတွက် ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး ပါဝင်သလား၊ မပါဝင်ဘူးလား။ အဲ့ဒါ first question ပေါ့နော်။ ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲရှိ လူမျိုးပေါင်းစုံ အမျိုးသားတန်းတူရေးတွင် ရိုဟင်ဂျာလူမျိုး ပါဝင်သလား၊ မပါဝင်ဘူးလား။ ရခိုင်ပြည်နယ်ရှိ လူမျိုးပေါင်းစုံထဲတွင် ရိုဟင်ဂျာတွေကို ချဉ်းကပ်သလား၊ မချဉ်းကပ်ဘူးလားဆိုတာကို AA အနေနဲ့ ရှင်းရှင်းလင်းလင်း တုံ့ပြန်ဖို့ လိုပါတယ်နော်။ AA အနေနဲ့ ရှင်းရှင်းလင်းလင်း တုံ့ပြန်ဖို့ လိုပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ဆိုရင် ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ ရခိုင်လူမျိုးပြီးရင် ဒုတိယလူဦးရေအများဆုံးဖြစ်တဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးတွေရဲ့ အမျိုးသားတန်းတူရေးကို အသိအမှတ်မပြုဘူးဆိုရင် ရိုဟင်ဂျာတွေဘက်က AA ကို စိတ်ချယုံကြည်ဖို့၊ ပူးပေါင်းပါဝင်ဖို့ ခက်ခဲနေဦးမယ်။ ပြည်နယ်တစ်ခုတွင် ဒုတိယလူများစု တန်းတူရေးတူ မဆန်းစင်ဘဲ ပြည်နယ်တစ်ခု တည်ငြိမ်ဖို့၊ ငြိမ်းချမ်းဖို့၊ တိုးတက်ဖို့ဆိုတာ မဖြစ်နိုင်ဘူးဆိုတာကို AA အနေနဲ့ သိဖို့လိုပါတယ်နော်။ Cúkuriya báiyain, onorá to fúinno. Moge ehón 2024 zehón fúrai giyói, ehón fol kuñror nán óiye dé dahá zar, kene militarittún hók mager, ar kene tará statement lekíyore, zedún niki Arkanor mazé manúic asé, iín beggúne giya loiyóre solibólla, susu bong goríyore solibólla ekkán statement ítara declare gorér. Éçe añárar mastor Solim báiye fusár loiyé wa, éçe ki Ruáingga asé né? Tuáñrar ziyán niki statement asé, yíanor mazé Ruáingga asé né? Ruáingga de no táile, mani íbar hotáttu buzá giyé de, Ruáingga no táile tuáñrattún honókkán no óibo. Toi yíayo aññí hoitó saiyum báiyain, añára zedún niki Arkanor foidac Ruáingga koum así, óto Moge ya kuñror fundor mazé endilla niki feton tel dile ikká dikká duñre, Yá Moge endilla duñrer. Social media ma online or mazé endilla duñrer. Ói oinno oinno zagar mazé ódode military loi maramari gorér. Military loi maramari gorér de endilla no. Military re zodi engori hátiyar zodi engori daháile, ítara aste gorí gáñthi gán, thon nan eriyóre afosor mazé zagói. Honó maramari no goré. Tóile tará ebar hók maga loi manúic Arkanor mazé zedún asé, edún loiyóre uggúa mocorat sáte sola foribó, en hoiyóre zodi giya goillé, giya gorédde yián loi, Bormar hókumotor afosor mazé dag óiloiyóre onoráttu keén lage? Mani clear gorí Rohingyare duní dhaige miliyóre hótom goríbolla endilla plan. Añáttu hotágan hoitó mone hoór, ekzonor matá yó matá no, ekzonor ham ó ekzonor ham no. Añára ze Mogóttu zendilla niki Adiya Hunda ókkolóttu zendilla niki activity gorér, leader gorér, tará hondilla só, tará endilla gorér, Rohingya koumottú ziín niki activist asé, Mogor activistoré baf dhaker. Hotá buzí faijjó né? Tó añára activist inoré bad diyóre, añára de óileyó Arkanottún becá beci duk faiyum de yián dahá zar. Añára ziín niki aziya Bangladecór kessú pablik ókkole ar hókumot ókkole miliyóre añáráre ekkán mouzu tulí diyé, himmot barái diyé, yián mozin añára fura ek awase, fura Bangladecór muhajir kemor mazé zendilla niki hát tullí ettefak óiyi, ettefak yiánor mazé añára joldittú joldi Arkanor moidanor mazé aziya 31 tarík, añára dui sair fañs dinor bútor, 25or dui sair fañs dinor bútor añára Arkanor mazé clear gorí goli zaiyum. Ar noóile añára beci durot tola zaiyum boi. Ane só, durot tola zaiyum né no zaiyum. Añára ettefak gorí gorí, añára Bangladecór muhajir kemor mazé ettefak óiyi, ar edda hottún ziín niki Arkanor mazé goru sorainna fuain accíl, íine ódode fathir nam diyóre ki gorér? Manúic ódode kún gorér, bañdí bañdí baijjai mari féler. Onorá sóge dehór, ettefakor abasó soillé, tóile éçe baijje baijje mari féledde, kún gorí féledde, endilla yó edda hottú asé. Toi yíanolla eçé aññí ziín buzír, aññí zeddúr buzí faijjí, eçé honíkiya ettefak noóibo, honókiya, honókiya ettefak noóibo, ettefak óibar manúic dahá nozar. Mani iín endilla mitinor mazé dhore bóre, mairor dhore bandor naissé dé. Hotá buzí faijjó né? Beggúne hát tuillé dé, háte hát milaiyé dé. Hálote buzá zar dé. Onorá guccá noóiyo, háte hát milaiyé dé, ítara guccá noóiyo. Kiyá onorá hát milaiyó, onorá óito fare, onorár hát iín nocúçibó. Nocúçibó, Allah nocúçaibó. Toi onorár nise, onorár zuta bóu de, onorár bazar dhula áñça de, endilla maincé, ódode fisóttu onorár bonnai óibolla bóli, onorár fathi bonnai óibolla bóli, manúic kún gorér, dhahaiti gorér, zulúm ódode tái giyé goi. Hotá buzí faijjó né? Zulúm ódode Arkan zobinor endilla Bangladecór muhajir kemor mazé ódode tái giyé. Asimi mazé dóri loi zai, mari féler, haçi féler, kún gorí féler. Ki onorár nam fosaibólla. Onorá ziíne niki átoror át diyó, át yián súçi nofaribá de tolla, Allah Rosul baf tákile súçi nofaribá de tolla bóli onorár ijjot fosai féler dé. Acá gorír onorár ijjot zodi nofosaité mone hoilé manúic íinoré dóri onorá dobon goró. Yar baade zaiyóre dobon goríbar age onorá ziín niki Bangladecór muhajir kemor mazé Kiliyar gorí nojuwan, mastor, daktor, ulama e keram ókkol, zedún niki asó, edún beggún 25 cúru loiyóre Arkanor zobinot gólogói. Onorattún hátiyar no laibo, kessú no laibo, hána faníyo no laibo, honó kessú no laibo. Allah doiya, Rohingya koumor nojuwan ókkol, fuain ókkol, onorar báiyain ókkol, ziín niki baáre ham gorér, ítara onorálla zeddúr fare eddúr kucíc gorí félaiye. Ziyán niki onorá maramari goríbolla hátiyar fottoror surot Allaye zibá niki añárar amire muhtarom Hafez Ataullah sáb asé, íbar usila loiyóre añárar Rohingya koumor sóru saman iín íbar usila loiyóre kowot óiye. Añára onoráttu kessú no lagibo, añára statement ó no sai, eén ó no sai. Moge dhoilla bodhoilla torika loiyóre himmot báñgi giyói de yíanolla bóli, ítarattu kuñror fundor mazé fethun del diyé mane Rohingya koumor abas dekíyore. Rohingya koume zodi ek sátta zodi Arkanor zobinor mazé kuna kuna zodi thol edde zodi óile, incállahu taala, beci taa no foribó onorattún. Bangladecor muhajir kemot, oinno oinno decót refuji boniyóre. Aññí zeddúr buzí faijjí. Kiyá ítara zendilla niki birbirar, endilla birbirani homaité mone hoilé onorattún zendilla abas tuilló, endilla zo diyóre, nariyar tobbir diyóre, Thengnafar hál farai zaibo. Thengnafar hál farailé fura online ot zehón dekíbo, onorattú ar kessú gorá no foribó. Rohingya koumor mustokbol firi aibó. Toi yíanolla bóli Moge honódin Mog zati, Mog, Samma, Murum, Keccan, Ciyang, Indu, Borgua, ziín asé, iínor loiyóre giya gorí táito hoódde decót. Rohingya koumor nam loiyóre noó. Toi Rohingya koumor nam loiyóre zodi noóile, Rohingya koumottú ki gorá foribó Mogore? Arkanottú dafa foribó, añára Mogor fúañti no táki. Endilla hoiyé. Añárattú Mog hótom gorá foribó. Toi étolla bóli hoóidde mor báiyain, añára onorattún Mog hótom goitté mone hoilé, añára zedún báiyain niki, zedún murubbi ókkol, stage or mazé uçíyore, fal maijjé, ziín niki maindeng goijjé, maindengor kúñça uddúa fal maijjé, iín kúñça uddúa farai zagói foribó Arkanor zobinot. Bangladecor bútore noó. Ehón to onorá redi ói zagói, zoldittú zoldi. Zoldittú zoldi onorá redi ói zagói, Thengnafar hál farai zagói. Zendilla niki onoráre nariyar tobbir dekkí, hát dekkí, endilla gorí faró. Endilla gorí farai zagói tuáñra. Onorá zodi endilla gorí farailé, incállahu taala, ítarar statement e honó ham no goríbo. Zodi añára zodi ódode ettefak ói nam diyí, dhulidde zodi óile, ítarar statement e ham goríbo. Ítarar statement e ham goríbo, aññí hoóidde onoráre. Kiyá? Ítara zendilla goríbo óroggói, ítarattú ziín niki activity gorér, foóila hoiyí fán, lidari gorér, ítarattú ódode naffi háiyalla, bedor milla, ódode fura than. Mori zailé zai faribó de. Hotá buijjó né? Añárattú ziín niki activist asé, bedor mire fun lagai dibo. Hotá buzí faijjó né? Añárattú honó activist nái. Activist dekíle dat báña fán gúca maro. Activist goríle ene dat báña fán maro gúca. Arkanor zobinor mazé zene ki cína lagai dibo goi, sóñçottu sóñço fuail uddúa, íbare lidar bóli hoiyóre foót dóijjum. Añára foót dóijjum. Zibáye niki hátiyar dóriyóre Arkanor zobinor mazé cína lagai dibo, íbare fulor mala diyum. Eggúa sóñço fuail uddúa. Rohingya koume. Te aññí acá gorí de añár Rohingya koum Arkanor zobinor mazé onorá 25or cúru loiyóre kiliyar gorí farai zaiba goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé Añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.